Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma kĩsio kya kwa Mwatũ, ĩla nĩ Matuu Yatta kauntinĩ ya Masakũ. Ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ĩ ngwatanĩo na MC wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa kũmakusĩsya kĩw'ũ kuma kambunĩnĩ wa kĩw'ũ wa Yatta nginya kĩsionĩ kĩu kya kwa Mwatũ. Ene nthĩ aa measya mekalĩte kĩlungu kya myaka 30 mainyamaaw'a nĩ mũo wa kĩw'ũ maiweta yĩĩ ta ĩtambya nene yũvĩvĩndũa mĩkalĩle yoo. Ben Mosao na ĩlivoti. Nthĩnĩ wa ũneeni wake kavindanĩ kala ũkũthũima mũlati ũyũ wa kĩw'ũ, MCA Ndawa nĩwaweta kwa myaka mingĩ ene nthĩ isionĩ ii ta methĩĩtwe mainyamaĩka mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ, na vala wakathĩĩa ĩtambya ya ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ nĩkyavikĩa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Na andũ ma kwa Mwatũ for many years mayaĩsa ĩmwe na kĩw'ũ. Nĩtwatũmie andũ ma geologist moke ũmantha kana ĩvoneka ndovoi vandũ tovoa ndovoi. Lakini twasisya tesa ĩthĩa i water levels syĩ nthĩ mũno. Whether it is almost impossible kũdrill borehole. Na nũndũ andũ ma kwa Mwatũ na andũ ma Kenya, na katiba kaitũ article 43(1)(d), yasya kĩla mwananchi ena haki ya ũnewa kĩw'ũ, anewe kĩndũ kĩtawa clean and safe water. Na part D yasya and in adequate quantities. Ĩmwe ũnengawa lita 2, ũmũnthĩ ya lita 2 ũnewa lita syana? Lita 2. Ti sawa? Yes. Ĩla tũnaneenie na ngavana through our wisdom. Na mboya tũvoyaa andũ ma kwa Mwatũ, nĩwĩkĩie mbesa nĩ kenda tũkwate project ya tose kĩw'ũ kĩla kĩ Matuu kyũke kwa Mwatũ. Na ĩtĩ ũneena, we want to thank God. Na ithyonthe kĩla mũndũ, ũndũ nĩ wa kyumwa, nĩtũũthi kanisa tũkaumye nthembo. Ti sawa? Nũndũ wa mboya nũndũ nĩnasũngiwe. Ti ũw'o? Na tũivoyea ngavana anewe afya nzeo, na ainewa resources ingĩ mbingĩ sya ũthũkũma andũ. Na nĩenda ũmũtavya nesa vyũ. Ũmwona kwa Mwatũ vathũkũmiwe, kwĩ kũthũkũmĩtwe ata? Kũetwe kwa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ kya kwa Mwatũ nĩkwakathĩĩwa vanene nĩ ekali ma kĩsio kĩĩ, maiweta kwa myaka 30 ta methĩĩtwe maithĩnĩka mũno nĩ mũo wa kĩw'ũ. Ithyĩ twĩ na ũtanu mwingĩ mũno nũndũ wa ũtongoi ũla wĩ vo. Ngavana witũ, mama, wĩ vala ũĩ, ĩw'a wĩ mũtũngĩe mũvea nũndũ wa kũkwatana na mheshimiwa witũ na kũtũetee kĩw'ũ kũũ. Myaka yĩ navu ĩtina, kũu kwitũ kweetawa desert, ĩvinda ya mũtiso wa Yatta, twambĩĩathwa kĩw'ũ kĩ tene, na kĩyaaĩsa ũvika. Ĩndĩ nũndũ wa ũtongoi wenyu na kũkwatanĩa na kwenda andũ na kwĩanĩsya syĩndũ ila mwathĩte andũ, ũmũnthĩ nĩtwooka ũtanĩa kĩw'ũ kĩĩ kĩ vaa nthĩnĩ wa kwa Mwatũ. Nĩenda ũtũnga mũvea nũndũ wa mũradi ũũ wa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩnaetiwe ngavana nũndũ nĩwe, ĩla ayĩka siasa watwathie kĩw'ũ, na tũtwĩe tweteele kwa ĩvinda yu yonthe. Na nũndũ twĩ ĩvinda ya Ngai nĩyo ĩseo, kĩw'ũ kĩyũkie, na tũũtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa kwĩva kĩw'ũ kyũkie. O ta ũu, aya nĩmaelesya kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwĩyĩendeesya kĩ-maendeeo, na vala ĩngĩ MCA Ndawa wathuthya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ kwa kũvanda mboka, katĩ wa maũndũ angĩ. Ĩkunia. Kwĩkĩa mũthanga. Kwĩkĩa kyaũ? Mũthanga. Ĩvike vandũ. Na ũitonyanga maima na ũyĩkĩa kĩw'ũ, ĩkĩa va, watonya va, wavanda kĩsukuma kĩmea vau. Ti sawa? No longi wĩthĩa kĩla mũndũ ena vandũ vake va ũtw'a mboka kĩla mũthenya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kwa Mwatũ Matuu Yatta, kauntinĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.